U dudela ho kalulaho ha ḽifhasi kana global warming zwi ambela u gonyela nṱha dzi temperature dzo ḓoweleaho ḽifhasini. Na zwivhangi zwiṱukuṱuku zwi nga vha na masiandoitwa mahulwane kha mupo. U gonyela nṱha dzi temperature u mona na ḽifhasi zwi khou vhangwa nga u ḓalesa ha gese pfuḓe ine ya vha hone muyani. Mufhe wa shangoni ndi wone wo no fara mufhiso wa ḓuvha uri u songo fhelela tshikhalani. Izwi ndi zwone zwine zwa pfi maitele a u fhungudza masiandoitwa a gese pfuḓe kana zwine zwa kona u ita uri ḽifhasi ḽi vhe na vhududo ho linganaho uri kone u vha na vhutshilo. Uri ri kone u wana muḓagasi hu fhisiwa zwithu zwo no nga malasha, ole khathihi na gese ya mupo. Izwi zwivhaswa zwoṱhe zwi bvisa dzingamufhe kana carbon dioxide khathihi na dziṅwe dzigese zwa ya kha mufhe. Arali ya ḓalesa gese idzi mufheni zwi ita uri zwi tsonzwe mufhiso munzhi zwa sia hu tshi vha na vhududo ho kalulaho shangoni kana global warming. Izwi ndi zwone zwine zwa pfi tshanduko ya kilima kana climate change, zwine nga murahu ha tshifhinga tshilapfu zwa ḓisa tshanduko dza dzi temperature ḽifhasini. Zwino musi dzi temperature dzi tshi gonyela nṱha nga u hulela gese pfuḓe, zwi mbo ḓi ḓisa mutsho u songo ḓoweleaho. Uyu mutsho u songo ḓoweleaho u vhanga u gonyela nṱha ha maḓi lwanzheni khathihi na mvula khulu u fana na zwine zwa vha hone, zwine zwa fhedza zwi tshi khou vhanga miḓalo vhuponi ha phendelashango. Naho tshanduko dza kilima dzi tshi vha hone nga zwiṱuku nga zwiṱuku nahone zwi tshi dzhia miṅwaha, fhedzi tshanduko dza mupo dzi vha hone ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe.